German Cartel Berhad Group Manpower Agency sei fasilita timoroan sira ba servisu iha Brunei Darussalam. Ekipa husi German Cartel Berhad Group Manpower Agency iha segunda ne'e hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta hodi aprezenta polítika investimentu iha Timor-Leste. Embaixadór Timor-Leste ba Brunei Darussalam esplika, durante enkontru ho Xefe Estadu diskute mós kona-ba atu fasilita timoroan sira ba servisu iha Brunei Darussalam. Ko'alia kona-ba delegasaun husi Brunei ne'ebé mai atu haree kona-ba oinsá mak ita-nia oan sira bele bá servisu iha Brunei, no mós ko'alia kona-ba investimentu iha rai-laran ne'e tanba ita presiza kria indústrias atu oinsá mak fó servisu ba ita-nia ema iha Timor laran. Investimentu iha indústria oioin ka, hanesan halo fábrika, turizmu, otél para fó servisu ba ema halo servisu iha otél, iha restaurante, fábrika para halo roupa, indústria sira ne'ebé ke bele tau ema barak servisu. Ida-ne'e mak ita presiza. Polítika hirak-ne'e iha hela faze prosesu, nune'e sei implementa iha tempu badak nia laran. Adérito Ximenes, GMN.